Pauli e Timoteo, servidôrs di Crist Jesù, a ducj i sants in Crist Jesù ch'a son a Filips, cui vescui e cui diacons. Gracie a vualtris e pâs de bande di Diu nestri Pari e dal Signôr Jesù Crist. O ringracii il gno Diu ogni volte che mi impensi di vualtris. In ogni mê supliche o prei simpri cun gjonde par ducj vualtris, parcè che o vês dade une man al Vanzeli de prime dì fintremai cumò. O soi sigûr che chel ch'al à scomençade fra di vualtris cheste vore cussì grande, le puartarà al colm fin te zornade di Crist Jesù. Al è just che jo o pensi cussì di ducj vualtris, parcè che us puarti tal cûr. Stant che ducj vualtris o spartîs cun me la gracie tant tes mês cjadenis che te difese dal consolidament dal Vanzeli. Di fat, Diu mi è testemoni dal grant afiet che o puart par ducj vualtris tal amôr di Crist Jesù. Us domandi dome chest, che il vuestri amôr al cressi simpri di plui de cognossince in ogni sorte di esperience, par che o podeis preseâ lis robis plui bielis e cussì jessi mons e cence magle pe zornade di Crist, incolms dal prodot de justizie che si à mediât di Jesù Crist a glorie e laude di Diu. E cumò, fradis, al è just di informâus che il gno câs al à zovât tant al Vanzeli che lis mês cjadenis par Crist li cognossin in dut il pretori e pardut, e une vore di fradis, cjapant spirt dal Signôr par vie de mê presonie, a predicin la peraule cun plui passion e cence nissune pôre. A 'nd è di chei, par dî il vêr, ch'a predicin Crist par invidie e par spirt di contradizion, ma altris invezit cun buine intenzion. Chei chi a predicin Crist par amôr, savint che jo o soi stât metût par difindi il Vanzeli, chei altris invezit lu fasin par ambizion, cence scletece, crodint di fâ cressi di impês da lis mês cjadenis. Ma a mi ce mi impuartie? Dopo dut, o par falsetât o par scletece, Crist, intun mût o tal altri, al è predicjât. E di chest o soi content, anzit, o sarai simpri content. Di fat o sai che in gracie de vuestre preiere e dal jutori che mi darà il Spirt di Jesù Crist, chest al zovarà a la mê salvece. Chest lu spieti e lu brami cun dut il cûr. Nuie no mi fasarà restâ malapaiât, ma cun dute francece, ancje cumò, come simpri, Crist al sarà glorificât tal gno cuarp, tant che o vivi o che o mueri. Di fat, par me Crist al è gno vivi e il murî un guadagn. Parcè che se vivi inte cjar mi bute lavôr, no sai ce sielzi. No ai nancje jo une idee. O soi cjapât jenfri chestis dôs robis: o varès gust di lâ e di jessi cun Crist, e a sarès la robe miôr, ma par vuestri ben al covente di plui continuâ a vivi inte cjar. Par chel che mi riguarde, o sai che o restarai in vite e o sarai dongje di ducj vualtris par judâus a lâ indenant te contentece de fede, par che la vuestre braure sul gno cont a deventi simpri plui grande in Crist Jesù, cuant che o tornarai une altre volte li di vualtris. Compuartaitsi però in maniere degne dal Vanzeli di Crist, di mût che, tant se o ven a viodius che se o resti lontan, o puedi sintî sul vuestri cont che o tignîs dûr intun sôl spirt, lotant ducj insiemi pe fede dal Vanzeli, e che i contraris no vus fasin nissune pôre di sorte. Chest al è il segnâl sigûr, par lôr di condane e par vualtris di salvece, e chest de bande di Diu. Par ce che riguarde Crist, us è stade dade la gracie no dome di crodi, ma ancje di patî par lui, frontant la stesse lote che mi vês viodût afrontâ a me, e che, come che o savês, e dure ancjemò.